بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taqdirimizni bu kunları yaratgan Allah Taala maqtovlar, Peygamberimize dua salamlardan keyin barımızga Allah Taala'nın tinchligin, rahmatin, berekesini qalab salamdasham. Hurmatli musulmon bir turganlarım, hurmatli ушул чогулушту уюштургандар, hurmatli dindeş İslam yolunda bolgon bardык менин bir turganlarım. Yaratgan Allah Tebaraka Kerimetli Kur'an-ı Kerim'de innema yahşallaha min ibadihi al-ulema. Albatta Allah Taala'dan ilimlileri gana Allah Taala'dan korkuşat deydi. Hurmatli musulmon bir turgan, mendey bir insanga mындай улуу алымдар жөнүндө сөз сүйлөшөтө оор. Канчалык аракет кылбайын, менин калемим да, же менин кичике акылым да алар жөнүндө сөз сүйлөөгө жетишпейт. Бирок урматтуу мусулман bir тууганым Суфьян ибн Уяйна деген айткан экен: "Инда зикрил ас-салихин танзилур рахма." Salih adamlar ulууларды сүйлөгөн кезде, улууларды эскерген кезде Allah'ın rahmatı жайыт дейт. Бүгүн бул биз отурган жерде Кудайым буйрса Allah'ın rahmatı жааган жер. İslam ulamalaryдын бирөөсү ушундай дейт. Кала Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламды "Ан-Наби саллаллаху алейхи ва саллам маъсум би муфрадихи." Пайгамбар жеке өзү адашкандыктан, туура эмес жолдордон Аллах Таала тарабынан сакталган. Ал-маъсум Пайгамбарда эч ката болбойт. Байнама уммату маъсума би majmu'iha. Ал эми Пайгамбардын үммөтү биримдикте, жамаатта болгон кезде маъсум болот, катадан кутулат. Урматтуу мусулман bir турган, бул имам Сарахси жана ошондой эле Абу Ханифа, имам Малик, имам Шафи, Ахмад ибн Хамбал алар өзүнүн илими менен, өзүнүн аракети менен дүйнөнү илимге толтурду. Алар bir гана илимде алым эмес да. Алар таква жолунда, адеп жолунда, ахлак жолунда, алар ибадат жолунда, дүйнөгө берилбегендикте, Кудайдан коркууда ушундай алымдар эле. Ошого карабастан Абу Ханифа болсун. Абу Ханифа рахматуллахи алейхитан маддахр. Дахр эмне деп сураган кезде ла адри, мен билбеймин деп жооп берген экен. Ахмад ибн Хамбалдан 20 маселе сураган кезде 20-нын 19-уна билбеймин деп жооп берген экен. İmam Malik rahmatullahi, İmam Şafii rahmatullahi. Ошого карабастан урматтуу мусулман bir турган, бүгүнкү күндө кээ-бир өзүн билбегендер, кээ-бир адеп ахлактан алыс болгондор, эки брошюрканы, бир орусча же башка бир китептерди окуп алгандан кийин, алар ким болгон? Алар да киши болгон, мен да кишимин. Алар да бир адам баласы болгон, мен да бир адам баласымын дейт. Бирок ал кишилер менен бүгүнкүлөрдүн айырмасы асман менен жерче. Аларды эскерген кезде, алар жөнүндө сөз болгон кезде, жүрөк иманы күчөйүп, иман күч алат, жүрөк тирүүлүү болот, жүрөк жашоо алат. Бирок бүгүнкү аларга ташаткан мазхаб алымдары ким болгон деп ар түрдүү кичинекей китепти окуп алып, өзүнчө жол баштагандарды эскерген кезде эмес, алар менен отурган кезде жүрөгүңдө өлөт, ал жерде отургуң да келбейт. Урматтуу мусулман bir турган, Abu Hanifa rahmatullahi aleyh, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem alar jönünde ne dedi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de görgön jok. Hicrattın 80-yılı törölgön bolsa da, kee-bir sahabalarda körülgö tatıktı boldu. Andıktan Abu Hanifa tabi'in. Bирок Peygamber Abu Hanifa jönünde özü törölelek gelecekte ümmetin uşunday alımı jönünde bir işaret kılıp Peygamber öz hadisinde "Law kana al-ilmu" أو بالحديثه لو كان الإيمان في الثريا لناله رجال من قوم هذا وأشار إلى سلمان الفارس رضي الله عنه. Peygamber eğer ilim bir hadiste iman çolpon yıldızda bolsa Moğol'un kavmidan çıkan alim alıp gelet dep Salman Fars'a Peygamber işaret kılgan. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem eğer ilim çolpon yıldızda bolsa Persiya'dan çıkan alimlerden birisi oşonu alıp gelet dep Hazreti Abu Hanifa jönünde bir söz aytkan. Oşonda ele ummatı musulman bir turgan 93-yılı Madina Munawwarada İmam Malik törölgön. İmam Malik jönünde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem "Yuşak an yadriban nas akbad al-ibl
يطلبون العلم فلا يجدون أحدا أعلم من عالم المدينة. Adamlar töğünün kursağını tevip, ilim izlep, dünya kezgen menen Madina'nın alımıdan ilim duyurup, alımdı tapmaydık. Hazreti İmam Malik yönünde Peygamber işaret kılıp hadis ayet ötkün. Üçüncü, Hazreti Abu Hanife ötkünün için 150. hicratta İmam-ı Şafii rahmetullahi törüldü. İmam-ı Şafii 5. atası Abdümanaf'ta Peygamber'e koşular. İmam-ı Şafii yönünde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem alim-i Kureyş yemle'ul arda ilmen. Kureyş'ten çıkan alim cerdin her bir katmarını ilim menen toldurat degen. O şova karabastan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bular yönünde bir işaret verip gitti. Bırak bugün günde bir insanda Arapçada anna menen innanın, mubtada menen habardın, eş nerseni bilmegen Arap tilinde bir malumatı yok insanlar bolboğun bir broşurkalarda okup bugün oşonday alımlarga söz atıp bugün özünçe mazhab joldan çıkıp adaşkanlıkka bara жатат. Alar jönünde Peygamber el fitnetun naimatun la'anallahu men ayqadhaha. Fitna elin arasındagı buzukuluk uktap жаткан nerse. Anı kim oygotsa aga Kudaydın naalatı bolsun deydi. Eldi bölbeş gerek. Kudayma şükür bizdin ata babamız uşunday. Bir hurmatlı Müslüman bir tuğan Araptardın bir makalı var. Bugün öte jakşı kuvanıç bardığımız Ulu İmam-ı Saraksi'nin 1000 yıldığına karata bir çoğuluş uyuşturup jatabız. Bir oşonda kezde Araplarda bir makal var eken. Leysel mar'u men kâle kâne abi velâkinel mar'u men kâle ha ana. Jigit al jigit emez. Benim atam palançı olgan, çoğun atam kustançı olgan degen jigit emez. Mına men dep çıkkan jigit deydi. O ata babamız menen sıymıktanım jakşı. Bir hurmatlı Müslüman bir tuğan. Oşa İmam-ı Saraksi rahmetullahi aleyh kanday alım dedi. İmam-ı Saraksi Peygamber'in hadisine Kulil hakka ve inkâne murran çındıktı, atçı bolsa da aytkındır. Oşol zamanındaki padişah iddiası çıgelek ayalga üylöngen kezde üylönüğün tuğra emez. Bunun iddiası çıkkan yok. Aram işini kıldın dedi. Başka bir rivayatta oşol kezde nalogtu kötörgen kezde sen tuğra emez. Adletsizlik nalog kötördün dedi. Elge bu nalogtu төлebesine bolat degen kezde bunu alıp gelip zindanga taştaydı. Bugün günde köptögen alamlarımız aytты. Zindanda jatıp mabsuttu yazdı deydi. Yazgan yok. Zalim İmam Saraksi'ni çındıkты söylegen üçün zindanga tereң karangıga taşladı. Biroq arga kalem bergen yok, kitap bergen yok. Al üçün kalem jana kitap awa menen suuda edi. Tamagaç da edi. Biroq imamdın akılındagı jürögündögü imanına, ilimine aralashkan yok. Anı tosalgan yok. Zindandın aylanasında oturgan şagirdlerin oşol jerde bardığın akılındagı nerseni aytıp жатты. Hurmatlı Müslüman bir tuğan. İmam-ı Saraksi'nin aslında gündördün birinde İmam-ı Şafii jönünde İmam-ı Şafii 300 depterdi jattagан eken degen söz söylönüyor. İmam-ı Şafii Allah Taala uşunda zeyin bergen. 300 depter bugün 300 kitapты jattagан eken degen kezde İmam-ı Saraksi'ni aytışat. İmam-ı Saraksi aytat, menin jattaganımdın zeketin jattaptır deydi. Sebep İmam-ı Saraksi 12.000 depter jattagан eken. Anın hiç bir tamgasın kaldırmastan, bir aşıkça koşunça kılmastan Kutubu Sittaga çeyin. Bugün günde eğer hurmatlı Müslüman bir tuğandarım. Bugün günde İmam-ı Şafii mazhabındaki alimler İmam-ı Navavi'nin El-Mecmu' degen kitabı menen sıymıktanat. Şafii mazhabında yazılgan Mecmu' kitabı menen Şafiler bardığı sıymıktanat bunu İmam-ı Navavi rahmetullahi aleyh yazgan. Alemi Hanbali mazhabında 15-16 tomdan turgan İbn-i Kudama'nın yazgan kitabı Mughni 16 tomdan turan Hanbaliler sıymıktanat. Biz Hanafiler hurmatlı Müslüman bir tuğan 30 tomdan turgan İmam-ı Saraksi'nin kitabı menen sıymıktansak bolot. Biroq hurmatlı Müslüman bir tuğan bugün jönökön kalkta alışka koyalım. Biz özümüz İmam-ı Saraksi'nin şu mabsut kitabı jönünde kançalık malumatımız var. Kançalık jetkizdik. Bugün günde menin jeke oyum hurmatlı Müslüman bir tuğan bir çıkıp жатқан tuğra emес bagıttagı Salafi deysizmi, Hizbut deysizmi başkalar menen tartışıp alar menen talaştan hiç bir fayda yok. Janagı boşluktu biz toldurbay жатабыз. Alardın bir gana alardı tıyıp toktata turgan bir gana jol var. Al jol biz keçeyi gündüz özümüzdün mazhab jönündө uşunday alımdardın kалтырган muraсын başkalarga жеткизиш керек. Biz жеткизбесек biz toldurbagan boşluktu başkalar toldurat. Eldin muhtajlığı var. Hurmatlı Müslüman bir tuğan İmam Saraksi rahmetullahi aleyh oşa zindanda jatıp
Бирок ал зинданга бара жаткан кезде да кайгырган жок, ыйлаган жок. Ал ушундай деди. Ал Кудай Тааланын сыноосу. Эгер өлсөм шахид болом, түрмөдө болсо бир Кудайдын сыноосу, даражасы көтөрүлөт. Ар бир китепти жазган кезде имам Сарахси рахматуллахи алейх ар бир теманын артына ушундай жазып коюптур. Ошонун бирөөсүндө ушундай дейт. Бүттү китеп акыркы бет жабылып, толду илим асыл ойлор табылып, жазды аны эл журттан бөлүнүп, жаткан адам оор түбүндө кайгырып. Ар бир китептин артына ушундай жазылып, андан кийин бир китепте ушундай. Икрого түшүндүрмө жараттым. Аллах Тааланын биринчи буйругу икра, оку деген. Имам Сараси икрого түшүндүрмө жараттым, көп сырлардын жоон табып тараттым. Залым салган оор зынданын түбүндө күндү көрбөй кеч киргиздим, таң аттым. Урматтуу мусулман бир тууган, биз бүгүн жөнөкөй эле Кыргызстан мусулмандар дини башкармасы ушундай жакшы бир жөрөлгөнү баштап уюштурду. Бирок ушул чогулушка келип имам Сарахси жөнүндө жакшы сөздөр айтылды. Мазхаб жөнүндө, башка жөнүндө ушуну сүйлөп угуп коюп кетүү менен иш бүттүбү? Мен ойлойм, урматтуу мусулман бир тууган, бүгүн Мухаррам айынын 3-күнү. 1435-жыл. Ушул жаңы жылыңыздар менен куттуктоо менен биргеликте келиңиздер. Бүгүн биздин ушу динге кызмат кылган инсандардын, мусулмандардын арасында жаңы бир кайра жаралуу болсун. Бүгүндөн баштап Кудай буйрса ушундай улуу жердештерибиз бар экен. Жерибизден ушундай аалымдар чыккан экен. Ошондой аалымдардын жеринде бүгүн жанагындай фитна болуусу мүмкүн эмес. Эгер ошонун жолун кармай турган болсок, бекер жеткизе турган болсок, келиңиздер урматтуу мусулман бир туугандар. Бүгүн бул жерде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадисине амал кылып, ар бириз баллигу анни валау ая. Менден бир аят болсо да жеткизгиле дейт. Бүгүн мамлекеттин тынчтыгы, элдин биримдиги бир гана муфтияттын милдети эмес, же бир дааватчылардын, имамдардын милдети эмес. Ушу Кыргызстанда жашап жаткан ар бирибиздин, Кыргызстанды көздүн карегинде сактоо ар бирибиздин Аллах Таала мойнубузга жүткөн милдет. Урматтуу мусулман бир тууган, байлыктын да, бийликтин да эч нерсенин пайдасы болбойт, эгер тынчтык болбосо. Аллах Табарак ва кереметтүү Кур'анда Меккени таңазалап айткан кезде эч качан Меккенин тоолорун же Каабаны айткан жок. Ва хазал баладул амин. Бул тынчтык шаарына ант ичем дейт. Тынчтык. Ошондой эле Ибрахим алейхиссалам биринчи Меккеге барган кезде жаратканга жалбарып, Аллах Тааладан эмнени сурады? Ваджал хазал балада амина. Аллахым бул шаарды тынчтык мекен кылды. Андан кийин буларга ар түрдүү мөмөлөрдүн жемиштердин рызкысын берди. Тынчтык болмойнча эч нерсе болбойт. Кудайга шүкүр, урматтуу мусулман бир тууган, бул баягы кошомотчулук, башкалык нерседен эмес. Эскерткин, фазаккир фа инна зикра танфа'ул му'минин. Эскерткин, эскертүү имандууларга пайда деген аятка амал кылып ушуну айтам, урматтуу мусулман бир тууган. Бүгүн Кудайга шүкүр, биздин мамлекетибизде эркин, дин эркиндигин берген мамлекет жок. Алыска барбайлы. Оңго солго карайлычы. Кошуна мамлекеттерде азан айтылып жатабы? Кошуна мамлекеттерде бизден болгондой эркиндик барбы? Жаштар же мектеп окуучулар мешиттерге башкаларга барып жатабы? Кудайга шүкүр, президент баш болуп, ошондой эле жогорку кеңештин төрагасы беш болуп, бардыгы намаздарга чыгып. Ар бир сүйлөгөн сөзүндө да Аллах, Кудай, пайгамбардын хадистери менен Кудайга шүкүр, биздеги эркиндик, бизде ушул эркиндикти пайдаланып аракет кылалы. Жараткан Аллах Табарак ва Таала ушул ыйык күндөрдө жараткандан суранын Аллах Табарак баарыбызды угуучу бенделерден кылып, бул жерде айтылган жакшы сөздөргө амал кылып насип этсин, жана ата-бабаларыбыз калтырган аманатты башкаларга жеткизүүгө баарыбызга насип этсин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.